Shalom, horas madi hita saluhuna. Ado rakso marsaur hita do hatani diwata. Tapasada maruhatta martang yang mehita. Dame nasumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. So turpuk jamita di minggu ta sadarion minggu 20 Januari 2020. Minggu paupaton dung Epipanias. Imana tersurat di Job 12 mamuka mesian ayat 10 saat rodi ayat 25 sonoma didok disi. Maddapo di bana habisuo do haguguun di bana do panuturio do panibangion idama ibana mangarupakkon gabedang be dapo paulihon ibana makurukos sada bawa gabedang adong natuk paluahon idama ibana maniopi ai gabe marsik luhuk nai ibana muse palukason gabe marbalik tano di bahen maddapo di ibana do hagugo do hapatason guru di ibana jol manalilu do na mangaliluhon ibana manogihon akka panuturi hiratabat-taban jala mauto akka panguhungi di bahen ibana marharhari uhum roha-rohan yakka raja jala dihohosor rate tu goting nasida ibana manugio nakamali bahet tabat-taban jala ditinggakko tu tano halak na marhuaso ibana mangucat pamulungan sian halak na pirtahak jala dibuat panuturion sian halak na tua-tua ibana manguseon haleau tu akaraja jala dipahudur hohos ni halak na begu ibana papatarhon akka nabuni sian hahulumon jala dibuat do tuhatiuron linggoman ni hamatian ibana patibulhon akka bangso jala diago musih ibana pararaton akka bangso jala dipaudar musih ibana mangucat rohasian akka partugi ni bangso di tanoon jala dililuhon nasida di halungonan suadadalan jadi dadap-dadap nasida di hahulumon somar hatiuron jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak namabu ima sahana diamudong asa porsiaon marhite turbukon adong argumen ni si Job do tolu ale-alena na marguar si Elipas Bildad Sopar ima na martaringo nasida dia kamasa si taunon na masa tu si Job do tu keluargana tanggapan yakka ale-alenai marhite na menilai secara negatif tu si Job do tu keluargana molo pernidan ni ale-ale nai akadongan nai tu si Job disura nasida ro molo tuppe ro parmarani noain ala ni dosa mudo ni nasida didok nasida tangan na ro najahat guk haramunon bagasna ima tanggapan yak ale-ale nai tu si Job alai marhite respon ni si Job hata si songonima naso tarjalo rohani ibana ima hata niak kadongan nai bahkan gawe patubu hacik ni roha di roha ni si Job dihilala si Job do hatai gawe maben patah semangat jala dada nama dok apala na membela diri si Job ibana di si dang nama dok apala nok si tokia di ulay mana
jala sa sitong na dang adong hadusa di ula si Job. Jadi molo tupe adong dosa di ulo nakaya nakon na manang keluarga na. Ido ibana do. Ikom martangiang duau tu debata anggiat di sesa akadosa niakaya nakon neng bulu tungadong. Alani dia mudo sa porsion sian konteks ni turpu kota bereng. Ia ali-ali nai memakai pikiran nasa diri. Laho mangalapati akan masa mana ngakasih taonon naro di tonga-tonga ni ngulu ni si Job. Dia mudo sa porsion guarna pe nama ali-ali. Para ali-aleon na sida dimulai macedingkan. Alai marujuk tu persoalan na hurak tabu pakilalaan. Ala niaka hata manang pakatayon na hurang dingka. Jala somal do dihamu do nga sa porsiyaon istilah molo marali-ali ditiki nasonang las niroha do diaka pesta do tarida ali-ali rak mekkel. Alai ditiki hasusaan ditiki ropar marani di tonga-tonga ninggulu niba anggo hajong-jongan ni ali-ali dak tarida. Na tarida molo marsitao no kita holan akadongan ho berjabu doho dongat tubuh. Alani maria mudo sa porsian molo tupe songon nginakin parsaoran nasida. Hinadengkan ujui di paraleleon nasida alain waingon nunga humurang ala roa kana masai roa kasahiti roa katantangani di tonga-tonga ni ngulu ni si Job. Sura-sura naro siya nakali alena dihamudo nga sa porsiyaon di bagasan Kristus Yesus na baduahon molo tabas taringok tu habisuhon habisu dia do na sumitto jala pangatusio dia do na upas sulah honoton alusna na toho ima habisuhon na sian Tuhan dewata iru na sumitto hagugun di dewata do na balga panuturion ni debata do na toho jala panibangion ni debata do na paling adil. Nang dohono ni si Job sian sudut pandang nasida na berbeda do ali-ali nai ima pabua akka ali-ali nai mangasau parbinotuan na do dang diboto nasida huaso do hagugun do parbinotuan ni debata. Sangat dangkal do pangatusion nasida dia kana masa di tonga-tonga ninggulu ni hacul maon terlumuwi tudongan molo tataringoti hasalan basudi julma do adong hahuranga do kesalahan aupe bodo salah hope bodo salah hamupe bodo salah alai anggo dibata dakkea salai ay nabonar situtudo ibana. Di hajul mauno boy do berbeda pendapat. Boy berdebat alai di ujungna jala tujuan nanyan asa ikut dengkadoi. Dang nagabe parwarwahon mematahkan semangat so nabi nain yaka ale-ale ni si Jopi. Alani madiamu sa porsiaon kita bukanlah sempurna. Saya lalap adong do na humurang jakka pangulau ni. Na tapi sa sitong na tarajumi ang ading gabi hula. Alay belum tentu nok sikop, nok sempurna, nok taulay. Saya lalap adong do nasala taulaw. Dapat dulu dia mudong asa porsiaon
marhite turpukon di suara do pabua rohani jolma do marsaka dalanna alai di bata do patutuhol lakana molo disakapi jolmai ragam ni akan anang si pamasaun na dihanguluan na alai molo sohobar de itu akan nadinggan tujuan ni hajol mau nila mangula ka sakak ne gabi tarimas do di bata marnide tardimas di bata boy may marhiti na dirupakon na taulay boy di pahiyang aiki manang di paroa ka bajir bandang boy di paroy mana gempa manang bencana na asing alanido di hamudo masa porsyaw dang riko di hita hajol maon patuduhon hajagoon hagidjangon ni roha mangasaw nuto-huto iku sadar manyan hita jolmai jala ikun uduk di hita tu debata alana dangarong digijang di debata no bisuk holat debata ro satu-satuna no bisuk di humaliang portibio dak tamabe hita lahu patuduon hulanau du nabui haladang bui hulanau du nabui madohata halahan si ne diwaninna tak songo ni ibe song rohani jolma naulu uduk tu dibata ikon ulu do ibana marsiajar marguru tu habisu nasian dibata na wapato dia mudong asa pursiau dia do di dia do dapok nabisu di portibion jala di dia do akasi boto surati jala di dia do parsinagul di tanah on dagabi hauto nabisun di portibion di bata marhite surat ni si jopon di pabua do nagudang ada pihak jolma nalilu do jolma na mangaliluhon ima marhite akka hata-hata naso maripola akarayuan gombal ajaran-ajaran palsu penipuan bahkan balisan waengo mermulu penaka toko-toko na palsu yang selalu merekayasa dirina bisuk alai sumali notona molodok pe sumali notona aka toko-tokoi bukti na olo korupsi disuap molo olo korupsi do disuap marhite uang itu tada na oto dang bisuk ibana jala dang dipake habisur sia dibatai mangula kaulona alani mari amuno asa porsiaw na palimahon marhite turpugon yang dohonotta laddo sakak niya kajolma alai sia debatado anggo para luson ni pamangan pabuahon realita ni ganup akka petinggi na arogan yang tidak punya hati naso makilala di rohana sobong jala yetong rohana nunga igijang ni saluhut ibana molo tabereng so namasa penembakan tu si Brigadir Joshua Huta Barat sude akka namasai mungkin alani gudang ye uang na mungkin alani na yetong rohana nong bisuk ibana direkayasa ibana sude HP molo dia do pani dibatai sude na ikut terungkap danganong nabuni songo dia pejabatan na posisi na gudang ihepeng na molo nasalai molo na marroha na selalu merekayasa dia ka pangulaon na ikut terungkap doi bahenon ni dibata darong nabuni balisa gabeleado ibana si tutu alanukat tarida patar permulaan na pabahenan na nasotama terjadi penembakan tu anggota bawahan banai do di hatani halak batak istilah jepek do pak nigeus
Mulu saya tidak dati jolmai manggabu si dirina. Egu bidang do langit marnida nani ulai. Bidang do langit marnida kana masai. Marhite hati ronido nagabe saksi na marnida pangalaw ni jolma na jahati. Alanido patar di bait debata tu jolmai asa mangulu jolmai tu hati urun. Asa unang iulah jolmai be penipuan, pembohongan, merekayasa do lana asing. Alana adong do tangan-tangan ni debata na marnida akan atabahe na jahat na sudenggan mararupo do ngata jolmat apalagi pembunuhan. Ikon boydo terungkap secara jelas. Marhitia kapakta-bakta na terbukti. Diamu do ngasa porsiaw di bagasan Kristus Yesus. Sia saya da jolma di bait debata do gabi sada bangso na mengengani sisi ni tanoon. Pabua sakak ni debata laho manabai populasi ni hajol maun lam gudang lam manggerbang. Nakte songoni torok ni hajol maun di Portivion. Buidoy lamago bahenon ni debata molo say manibil siya debata. Tabereng ma akan namasan yang terjadi akapurang. Ngasa dia gudang ni jolma na marmatean. Jala nang di akka perpunguan ni samarga pe sahum nga terjadi akka hagut turun na sampai mati akka saudara-saudara na alani hagut turun ni. Alani Maria muro sa porsiaw dang adong namanotong. Hola sa guru ribatado neko jadi. Molo tupe soni torok ni jolma dang taluk be jolma lapatuduhon hagi jangon ni rohana. Jala ditulpuko diarado hita sabui memahami cobaan hidup uhuk majalo bagian. Memang anggo paniduan di tonga-tonga ni nguluni hita hajol mau natonggi manian jalo orsia Tuhani. Alai balik sa sipata Suhardo na ro. Bahkan ro pardangolan, ro akasahit. Jadi mau loro aka pardangolani ro akasahit sadar manyak kita jolma di haurang atta. Jala tapasama tu dibata tangyak ta sabui atu satta misteri ni parngulunganon. Jala habisuon na siya dibata bu nabuhi mangaleon pangatusyon na si tok tu kita. Habisuon ni dibata do na padaw kita siyan naulo manghumi sombong jala merasa jujur di tonga-tonga ni nguluna. Jadi sotung tatinggal hon habisu siya debata. Mulu tapadaw do habisu siya debata aka kesombongan mana terjadi. Ketidakjujuran ma na terjadi tonga-tonga ni nguluna jolma. Jala diajak si do hita marhite turbukon. Asa unang dirajumi dirina apalano bisu di Portivion. Dangalani na mga asaw pengalaman hatuaw gabi marwaso mabain haputusan noksitong imana. Dangalani tua na dangalani pengalaman. Dan gabi penentu suatu kebenaran. Akapartugi pe daksa sudah tikos. Benar istilah seperti kata dalam tempurung hanya melihat dan menganggap dirinya yang paling benar. Sok tahu, sok hebat, sok mampu. Sadar manian hadirun ni jolmai di parbinotoan na sangat terbatasi. Na mangiu diamu do ngasa porsian na parpudi. Mulu akan habisu di hita. Unang manyaruar hata siapa mangata na sudingan. Mulu akan habisu iko ruar ma hatana marhiti akan adinggam ma.
marhitiaka saluran berkah mana yang keluar sian paduhanna. Unak tagi hola manihai boto. Unak tagi hola manalahu dongan na iboto. Menghumi dongan na. So nabinahin ni ali-ali ni si Jopi. Alai molo tuk peruar hata siapa mangat tahun. Hata na membangun ma. Hata na memotivasi ma. Na makehe patuguhon. Mangapuli. Asa tabas semangat ni nguluna laho madala ni nguluna tujulano atau ngasi marohani tu hatta marhite tu bukta sadarion dihehe mehita lau mamakke habisuon ni dibatai nagawi senjatatta jala hataon ni rohatta laho taat jala tutu tibana mangului nanidokna amin martanyang mehita. Ali Tuhan di bata manami marhiti-hiti Tuhan nami Yesus Kristus. Moliate mapinasa tu ali Tuhan. Patao mahami mangulahon. Ulo na neksulono nami. Tabay di hami bisu na siya ko'y Tuhan mengajari hami. Asa manada hami dihadirion nami. Na kurang mampu dupe hami Tuhan. Lau mengasahon para binotoan nami. Jalan na terbatas do HP pangatusyon nami. Atau ngajar-ajari hami Tuhan asalam huboto hami na nagsibainon nami. Itungatungan ni mulu nami on. Asiro ham siya sa salu na do sa nami. Jala tangyong salu na pangiluan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen.